Helo, Angharad Davies i fi. Dwi'n gweithio ar y funud i Clwb Ffermwyr fel swyddog materion gwledig. Hefyd gyda fi ar y ffarm deuluol, a mae gyda fi busnes bach o greu balŵn, sef halu balŵn. Benes i coleg pan o'n i'n 18, es i mas i drefeili yn Seland Newy am flwyddyn. I ddechrau da prynon ni trailer yn llai o seis na hon i fynd tu ôl pick-up. A pigon i lan lot o waith yn weddol gwic, a wedyn beth o'n i'r syniad wedyn i cael tractor trailer achos oedd digon o waith i gael a touch wood ni wedi bod yn lwcus, mae ni wedi cael hen digon o waith i gadw ni'n fysi. Cam cyntaf rili oedd just gweith pobl lleol ffrindiau mwyn cael yr content i roed o social media. So o'r cwpl o flwyddyn cyntaf nes i, oedd nhw'n rhai rhatach neu am ddim jyst i ffrindiau. Rhywun yn cael pen blwydd, mynd â balŵn gyda fi, tynnu lluniau a wedyn sefydlu gwefan, tudalen Facebook a tudalen Instagram mwyn hysbysebu'n bellach. Oedd gweud yn lleol yn holl bwysig achos da ni'n gweud mae pobl lleol sydd wedi cefnogi fi fwyaf. Byddwn ni hefyd yn gweud falle fi wedi bod yn neud sawl sgwrs y Merched y Wawr neu mewn sefydliadau eraill. Pobl falle sydd ddim ar gwefannau cymdeithasol a gadael business card, maen nhw wedi bod yn ffantastig achos maen nhw'n jyst yn ffonio chi a gofyn sydd ddim yn gwybod beth sydd ar gael a wedyn mae'r sgwrs yn dechrau o fyny. Mae'r busnes wedi tyfu dros tair mlynedd diwetha. Dwi dal ar y cyfryngau cymdeithasol ond yn derbyn rhan mwyaf o'r archebion o law i law. Fi'n credu bod yr twf a'r llwyddiant ni wedi cael yn dangos bod gwaith i gael yn cefn gwlad. Dwi'n teimlo bod gwaith newydd yn dod lan nawr achos fel reol byddwn ni'n gweud mae ffermydd yn tyfu mewn maint a mae hwnna'n meddwl bod gormod o waith i un ffermwr i gallu gwneud ei hunan. So mae hwnna'n dod â fel busnes fel ni, cyfleoedd i rywun dechrau busnes fel yr un ma neu rhywbeth tebyg. Da'r busnes ni wedi trial cymryd mantes o'r ffaith bod technoleg newydd i gael. Mae ffermydd yn cadw lot fawr o busnesau arall i fynd. Mechanics, peirianwyr, vets, pobl meddyginiaeth, pobl yn gweithio yn yr siopau megis Winstay a CCF. Dwi'n credu bod cefn gwlad lot mwy fysi na falle mae rhai pobl yn gweld. Mae yna cyfleoedd eang i gael yma. So os rhywun gyda diddordeb i aros yn lleol, a fi'n credu bod gwaith i gael a mae cyfleoedd i gael. Mae'n gallu bod yn ardal eitha anghysbell. Dyw e ddim yn rhwydd falle os ych chi'n allan gyda ffrindiau cael tacsi getre. Chi'n goffod dibynnu ar lifft i'r lew hyd os ych chi'n mynd i bardi neu rhywbeth. Bod fi wedi gweud na, dyw e ddim yn effeithio ar mywyd cymdeithasol i o gwbl. Bydde lot yna bod fi'n gweud bod fi beth adre. Unwaith mae cysylltiadau gyda chi, mae fe'n gymuned agos. Clwb FFI yw bywyd cymdeithasol fi mwy lai gyd na le mae ffrindiau fi'n mynd a mae fe'n bwysig iawn i ni fel cymuned. Ni'n neud tractor yn adolygiad bob blwyddyn a wedyn wrth wneud ni'n mynd a mae aelodau ifanc a aelodau wedyn yn dilyn tu ôl yn canu corolau, mynd trwy dre Aberteifi, trwy'r pentrefi lleol a mae'r arian ni'n codi fyna wedyn i gyd yn mynd at elusennau. Byddwn ni'n disgrifio bywyd cymdeithasol fi yn fysi. Fi'n credu bydde pobl falle meddwl bod byw yn cefn gwlad yn meddwl bod chi'n goffod byw bywyd bach mwy heddychlon a bach mwy laid back, ond na, dim y byddwn ni'n gweud. Bod fi'n gallu siarad Gymraeg, mae fe'n agor lot o gyfleoedd i fi. Dwi'n teimlo bod y ffaith bod pobl fel fi a ffrindiau fi yn yr ardal yn siarad Gymraeg bob dydd, neu llai yn gwaith neu yn ein bywyd hamddenol, yn meddwl bod yr iaith yn cael y cyfle i gadw fynd, mae fe'n mynd o nerth i nerth trwy hynny. Ni'n eitha lwcus efo'r ffermwyr ifanc, popeth ni'n neud yn rhysant ar y funud drwy'r Gymraeg. Ni'n cael ambell aelod sy'n ymuno sydd yn dysgu, ond mae fe'n hyfryd gweld nhw'n datblygu a cael defnyddio'u Cymraeg mewn sefyllfa bach mwy socials. Mae rhan mwy o'n nghymeriad yn Gymru Cymraeg, bod nhw'n hoffi falle bod chi'n gallu cael balŵn wedi personoli'n Gymraeg, yn lle mynd i'r siop yn dre a prynu balŵn commercial yn Saesneg. Bydden ni'n dweud bod yna fanteision economaidd i gael y Gymraeg yn y busnes a medru creu'r balŵns drwy'r Gymraeg. Oherwydd, os na bydden nhw ar gael, falle bydde pobl yn troi'r Saesneg, felly mae'r bod y cyfle ar gael yn ei hybu nhw i brynu'r Gymraeg. Mae'r busnes yn rhoi rhywbeth i'r iaith Gymraeg oherwydd dwi'n eisiau sgwennu pemblwydd hapus ar balŵn, a mae'r balŵn am mynd i barti, falle mae pobl Saesneg yn siarad, bod nhw'n clywed pemblwydd hapus am y tro cyntaf. A'r un peth gyda'r Gymraeg drwy'n ôl i'r busnes.
bydden ni methu personol nhw'n Gymraeg os na fydde'r gymuned lleol Gymraeg yn fy nghefnogi.